Ha Akashvani Kohima. Khihni khipung khinu nimung 28, kam 2023. Kheakü inchi 137 zokhi, yanalande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khitapsu thiyu susheak kenuktsüla hode kheahsoshihchoh. Akhuhde atungdo yumukbo. Nagaland Technical Education hode alalanü amulongkhi yo policy lung scope shuhkihpü lümkhi thsakhamdo. Chief Electoral Officer Nagaland hode 109 Assembly Constituencies thsungkheak draft photo electoral roll akhiukshihdo. Tüsho Pungro STPTP küdang hode apopu jaki jarabe proposals mülüjihdo. Thiyu susheakbo akhina shuhsüde khülang asoshihchoh. State Council for Technical Education, SCTE yo 13 kipü küdang ju wüni Directorate Technical Education Kohima chingnü ludo. SCTE yo Chairman, Advisor Transport tüsho Technical Education Temjen Münba hode Nagaland ching Technical Education atungdo lakhi dünkheak thado. Apinü athakhi department hode kheakü tuku polytechnics kheahde la tüsho alalanü amulongkhi yo policy lung scope shuhkihpü lümngü lakhi thado. Küdang ching apopu atungdo thiyumükbo atsangachihdo. Jurü bolung Government Polytechnic Seithekema Chümoukedima ching binkiu samrü lakhi chingnü rukrü shuhkihshihpü ajakde atsangachihdo. Kelhoshi Polytechnic Atoizu ching diploma level programs alala yihdoa abahpü atsangachihdo. Küdang hode lümkhi thsakhamkhi jua civil degree courses bo ju mülüjihsho diploma programs bo ju degree programs ching upgrade thsüpü thado. State ching technical education policy khülang thsakhampü thsungkheak akheam thsüde lümkhi thsakhampü ching state level committee hode sorkar kilim huhpü yihnüpü thsüde alakhi department bonü nihbe lümkhibo ju ajihshihpü thado. Chief Electoral Officer, CEO Nagaland, Vyasin R hode athakhi state ching 99 assembly constituencies bo thsungkheak draft photo electoral roll ju puhyo puhyo electoral registration officer hode akhiukshihdo. Api hodenüshe amükheahshihkhi jua 303 Tapi assembly constituency ching arücho by-election lupü lakhi hode kheahpülokhi rhimorhibo ju sühküh thsungkheak tukloa zola. Tapi AC mibede kam 2024 thsungkheak draft roll ching thsürükhambah electors bo ju 2,699,573 lung service electors bo 7,887 lakhi thado. Apinü athakhi 6,91,181 ju athrürübo la. Tüsho 6,96,532 ju aliberü electors bo lakhi mükheahshihdo. Apinü athakhi tümükhüh yihnüpü lakhi tüsho mulube lakhi bo dünkheak thrütyukpü ju müli khinu tuku khiungde alabah. Tüsho special camps bo ju arübe khinu 3, 4, 17 tüsho 18 nimungbo ching polling stations alala ching lupü thsüla. Apinü athakhi forms bo ju Election Commission of India tüsho CEO Nagaland yo websites bo chingnü download thsüa alupü kuklah. Vyasinnü athakhi online applications ju she voters.eci.gov.in yungsho mobile app Voter Helpline app küpü ju Google Play Store tüsho Apple App Store chingnü download thsüa lukhukde lanü jurübo hode jurübo chingnü ajihpü kuklah. Sub Divisional Planning tüsho Development Board, SDPDB Pungro hode Thursday nimung küdang binkhi ching apopu proposals bo mülüjihdo. Jurü bolung Khongsa headquarters ching Area GP's Court thsakhampü, Assistant Commandant VG Office dangpung ching wedding sheet, Yimkhiung Tribal Council thsungkheak Multi-Purpose Hall, Community Health Centre tüsho Sub Divisional Horticulture Office jurübo thsakhampü thado. Thanamir chingnü Longkhimung khiungde alignment yo survey lulokhi ching two lane limro thsakhampü lung Mon chingnü Longwa Pangsha, Juklangan, Tudang, Kungka chingnü Awakung khiungde limro thsakhampü tüsho phase khülang bukü Pungro Salomi Moya khiungde alignment plan thsakhama alakhi thado. Advisor Fire and Emergency Services, Home Guards tüsho Civil Defence, Relief tüsho Rehabilitation, S Kisumyo Yimchunger hodenüshe küdang ching berungdo. Thiyu sosheakbo mutuklode Akashvani Kohima chingnü kheah soshihchoh. Nüsanü ha yusheak ju News on Air app tüsho YouTube channelsbo AIR News Kohima tüsho Akashvani Kohima programbo chingnüshe anipü kuklah. Labour Department, Employees State Insurance Corporation, ESIC tüsho Employees Provident Fund Organization, EPFO rukhüh thsürübah Medical Health Camp ju Chuchuyimlang Senso Telongjem Fellowship Hall, Penly Ward, Mokokchung chingnü ludo. Dimapur ching Khankhanmung Guide Branch Manager, ESIC Office hode arü yo employees enroll thsükhi ching rhimo hahmülang ludo. Apinü athakhi Ministry of Labour tüsho Employment buküp ESI ju a Social Security Health Insurance khülang ah tüsho Shram Suvidha Portal hode registration thsüpü thado. EPFO dünkheak thiyusheak ju Regional Provident Fund Commissioner Nagaland Rohit Singh nü jihdo. Apinü EPFO buküp mahsam puhthsü puhthsü schemesbo Provident Fund, Pension Scheme tüsho Deposit Linked Insurance Scheme jurübo lakhi dünkheak mükheahshihdo. President Droupadi Murmu hode keshak pungshak müthide alakhi ju kheahbah atünatopü atungdo lakhi thado. Chennai ching üni Indian Maritime University yo tüzahpü convocation ching thiyu thayuk jihde President nü athakhi milen phi amilim ke mungyan thüngühchorübo ju arü rhangdung ju coastal sho miki müra hode kheahde la. Tüsho India ju a alomi küp ching thüngüh kuruk mungjibo ahihbe thsüde alakhi ching mahnepü thsüde bede alakhi thado. Ke mungyan larübo kuphuk kimlak shorde alakhibo ju akheahjihpü atungdo lakhi apinü thado. President hode 1994 akuk akhiung ngürü candidatesbo kilim graduate tüsho post graduate degreesbo ju jihdo. Api hodenüshe akuk akhiung ngürübo kilim gold medalsbo jihdo. Thiyusheak arün thsüde atungdo yumükbo khülang soshihchoh. Nagaland Technical Education hode alalanü amulongkhi yo policy lung scope shuhkihpü lümkhi thsakhamdo. Chief Electoral Officer Nagaland hode 89 Assembly Constituencies thsungkheak draft photo electoral roll akhiukshihdo. Tüsho Pungro SDPDP küdang hode apopu jaki jarabe proposalsbo mülüjihdo. Kiuto apsu thsungkheaknü thiyu sosheak ju lang labah kheakü shokum tüsho api borü kilimnü lünsokhün thsükhi sobah.